Je m'appelle Jean, j'ai choisi de vous lire un extrait d'un roman qui est en même temps une biographie romancée écrite par Virginia Woolf et qui adopte un point de vue qui, moi, m'a séduit dès que j'ai appris que c'était ce point de vue-là qu'elle avait choisi, qui est le point de vue d'un chien. Elle raconte la biographie d'Elizabeth Browning, la poète Elizabeth Barrett Browning, à travers la biographie de son chien, un cocker ou un épagnol, qui s'appelle Flush, Flush étant le titre de ce roman, Flush a Biography. L'éducation donnée à Flush pendant des années lui avait appris à se considérer comme un aristocrate. La loi de la jatte pourpre et de la laisse était profondément imprimée dans son âme. Comment s'étonner, par suite, qu'il fût désarçonné par un tel choc ? Qui blâmera un Howard ou un Cavendish jeté dans un grouillement d'indigènes accoutumés à des huttes de boue, s'il évoque parfois les splendeurs de Chatsworth et rêve avec mélancolie de tapis écarlates ou de galeries qu'un soleil couchant, glissant à travers les vitraux, barbouille soudain de couronnes. Flush, il faut l'admettre, n'était pas exempt de snobisme. Miss Mitford avait décelé en lui, des années auparavant, cette pointe de vanité. Émoussée à Londres par la fréquentation de pairs et de supérieurs, elle ressortait aujourd'hui dans ce milieu où Flush se devinait unique. Son impudence devint insupportable. Flush a pris les façons d'un monarque absolu. Quand il exige qu'on lui ouvre une porte, il rend tout le monde fou par ses aboiements, écrit Mrs. Browning. Et plus loin, Robert déclare que le dit Flush le considère, lui, mon mari, comme créé pour son service particulier. En vérité, cela y ressemble fort. Robert, mon mari, Flush avait changé, mais Miss Barrett aussi. Nous ne voulons pas dire seulement qu'elle s'appelait désormais Mrs. Browning et faisait désormais miroiter au soleil son anneau d'or. Elle avait changé tout autant que Flush. 20 fois par jour, Flush l'entendait dire « Robert », mon mari, et chaque fois avec une vibration orgueilleuse qui faisait battre son cœur de chien et se hérisser son pelage. Mais le langage de la jeune femme n'était pas seul modifié, elle avait subi une métamorphose complète. Au lieu par exemple de tremper ses lèvres, comme naguère dans un dé de Porto, et de se plaindre ensuite de migraine, elle vidait d'un trait un gobelet de Chianti et n'en dormait que plus profondément. Au lieu d'un seul fruit aigre et jaune, il y avait au dîner sur la table tout un rameau chargé d'oranges. Au lieu d'aller en landau jusqu'à Regent's Park, elle chaussait de gros souliers et grimpait sur les rocs. Au lieu de s'asseoir dans un cab pour rouler le long d'Oxford Street, elle et Robert se faisaient bruyamment et gaiement cahoter par des sentiers de mules jusqu'au bord d'un lac où ils contemplaient les montagnes. Et lorsqu'elle était lasse, elle ne hélait pas un autre cab, elle s'asseyait sur une pierre et regardait les lézards. Elle jouissait du soleil, elle jouissait du froid. Quand il gelait, elle jetait sur le feu quelques bûches de pin de la forêt du Cal. Côte à côte, ils se réchauffaient à cette flamme crépitante, aspirant la fumée aromatique et âcre. Mrs. Browning n'était jamais lasse de louer l'Italie aux dépens de l'Angleterre. « Nos pauvres compatriotes, s'exclamait-elle, manquent d'éducation dans l'art de rire. Ils auraient bien besoin d'un affinage, non par le feu, mais par le soleil. » Ici, en Italie, était la liberté, la vie, la joie que le soleil engendre. On ne voyait jamais les hommes se battre. Les Italiens ne juraient jamais. Les Italiens n'étaient jamais soûls. Et les visages de ces hommes de Shoreditch lui apparaissaient de nouveau. Sans cesse, elle comparait Pise à Londres et préférait Pise. Dans les rues de Pise, de jolies femmes pouvaient marcher seules. Les grandes dames vidaient d'abord leurs seaux et puis s'en allaient à la cour dans l'éclat d'une gloire indéniable. Pise, avec toutes ses cloches et ses chiens bâtards, ses chameaux et ses bois de pin, était infiniment préférable à Wimpole Street avec ses portes d'acajou et ses épaules de mouton. Ainsi, Mrs. Browning, chaque jour, en vidant d'un trait son verre de Chianti et en arrachant au rameau une autre orange, louait l'Italie et plaignait la terre, l'humide, la grise, la ruineuse d'ailleurs et la prude Angleterre, privée de soleil et de joie.